Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mdzulobu uno ndi program inanso ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramuwa ndi Rainbow Paints. Wow, I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga mprogramu madzulo wano ndi mmodzi mwa amene amamenyera ufulu wa anthu mdziko muno. Iwowa ndi Bambo Bon Kalindo. Ndikulandireni Akalindo madzulo wano mwatilemekeza kwambiri. Ndathokoza kwambiri Brian. Ndimayang'ana m'buku lathu, the last time you were here Yes. was 2024. Yes, that was 2024 Yeah. in January. In January. And I was the first Guest. Yeah. during one of your programs. Yeah. But that was in 2024. 2024. Yes. Kodi ndi kuti mmakonda kulankhula chizungu kwambiri? It's just a sign that I went to school. Kwaine ndikufunsani mchichewa ni muyankha mchizungu. Yeah, now see, this program is watched by many. Okay. So sometimes it's good to mix English and Ndiye mudzisakaniza. So, yes, sometimes it's good to do that for us to reach a lot of Koma ine audience. ndimafuna kuti mutiyankhule mchichewa kuti aliyense atitsatire No, tilankhulana muchichewa. Komano tikhazikike mchichewa. muchichewa. Yeah. Koma mkhozo chilaveka chizungu apo ndi apo. Yes, I cannot come here and without speaking English. Chizungu mmachikonda kwambiri. Kwambiri. Chifukwa chani? No, and paja ndinakhalabo mphunzitsi said. Oh. Yes, I was once a teacher, so. When wacho? Yes, why not? Oh. Yeah, kwambiri. Kuti. Ndaphunzisapo pa Mitawa Primary School Yeah, kumanje. okay. Kumoza uko. Oh. Komanso ndaphunzisapo pa Nkolokoti Full Primary School. Oh. Moti ana anga ena ndi madoctor, ena ndi maprofessor. Ndapanga achieve zambiri in my life. Oh. Nditudi. Ya tikukumana pamene tikumaliza chaka cha 2025. What a year. Tikumaliza chaka cha 2025. It was a mixed bag. A mixed bag. Chaka chovuta kwambiri. Maga kwa ineyo. Komanso ku dziko la Malawi. Oh, chinakhala chaka chovuta? Yes, tikaitenga kumbali ya ine. Chinali chaka chovuta chifukwa choti ndamangidwa 12 times. 2025? 2025 from 2024 2025. Yeah. Ndamangidwa kwambiri kwa 12 times. 12 times? Yes. Kumakhala ku ndende, kumatuluka, kumatengedwa mwina ku Blantyre, kuyikidwa ku Khunga, kumapita ku Nzuzu, kumangidwa ku Lilongwe, kumapita ku Ntakataka. Chinali chaka chovuta kwambiri koma tithokoze Mulungu kuti 12 times. 12 times. The longest munakhalako ndi nthawi yakapa? Ndinakhalako mwina 3 weeks. Oh. Ndili ku Zomba, ndakhala kwambiri ku Zomba, komanso ndakhala kwambiri ku Mangochi. Ndipo inali nyengo yovuta kwambiri imene kunali kotentha. Mangochi? Ndimachita kutuluka thukuta ngati madzi. Machita kuyendera ngati madzi. No. Chinali chaka chovuta kwambiri, chaka cha 2024-2025. Ndamangidwa kwambiri. Koma ndimathokoza Mulungu kuti I am still strong and sindinadwalepo tsiku limodzi chifukwa I was born with an iron heart. Ndine munthu wopserapo kwambiri. Tikamba zakuopsako chifukwa mmakamba za Kwambiri, izizi sindingaphonye. Yes. kukhwima. Kukhwima. Ndine wopsa, mungodziwa kuti ndine wopsa. Yeah, kamati wopsa ndimadalisidwa kwambiri. Nditsamba? Ndimadalisidwa kwambiri ndi Mulungu. Komanso mitengo yoto anayilenga ndi Mulungu. Ndiye madziwa mitengo? Osakhala kuziwa mitengo yasachi koma kuti ndifike lero pamene ndafika naine nditamwalira kale. Oh. Kumangidwa kumene ndimamangidwako inali njira yokuti ndipheredwerepo. Komano Mulungu sanalole zimenezozo.
faje mulungu Give amandikonda. me an example ya where you came very close ndi imfa. Okay, inalipo nthawi ina apolisi ananditenga kuchokera ku Lilongwe ndikukandisiya kukhunga. Kodi khunga ndi kuti? Kukhunga ndi kudwangwa. Okay. Malamulo aziko lino samalola munthu kumangidwa ndi kumuyendesa 30 kilometers kumene inayendesedwa over 300 chakuti kilometers kukandisiya kukhunga kwafika kukhunga uja ndikundisiya mu toilet. No. Yes, kumalayi konkono zikuchitika anandisiya mu toilet andi tithokoze kwambiri kuti anthu amene anamangidwa nthawi imeneyo ngati ma inmates analusa kwambiri ndikuyamba kumayimba nyimbo kuyamba kumenya makoma ndi pamene ine ndinatulusidwa kulowesedwa mu room imene munaliwo koma ndinali ndi in a lone cell komanso mu toilet. Inali a bad experience komanso court itapereka order kuti ine nditulusidwe. Apolisi anandisunga kwa 3 hours akundikakamiza uzandisungaso siku lina lanso pakana 2 days ndili kukhunga akukana kuti ine ndituluke koma nompo chokanso kukhunga kubwerera kuti akandisiye ku Lilongwe. Ndinayenda msewu umene unali wovuta kwambiri wa mu Nkhotakota Game Reserve. Ndipo chodabwisa nchonena kuti ngakhale akunena kuti ndinatulusidwa koma uku kunali wa polisi wamfuti ukuso kunali wa polisi wamfuti ine nali pakati. Komanso tutafika pa malomo nditapempha kuti ndipite ndikazithandize ku toilet. Potuluka toilet ndinapeza apolisi awiri atachera mfuti pa khomo la toilet. Ndi pamene ndinazowa kuti iyi mission ine ndikufuna ndiphedwe. Koma nawo nesa nditafika mu Kasungu. Mukasungu? Nditafika mu Kasungu ndi pamene anazowa kuti yes uyu ni mwana woopsa kwambiri. China njani Mukasungu? Nditafika mu Kasungu nasika galimoto yawo apolisi ndikuwauza kuti ngati mazuwa kuomba mfuti ombani apa tione ngati zipropose tuluke. Komanso ne galimoto isintani sindikwerazo chifukwa kwatuluka order kuchokera ku court kuti ine ndituluke ndipo inuyo you need to follow the order. So ngati mukundikakamiza kumayenda nane ndi mfuti kusonza kuti pali mission ndiye ine sinditani sindikwera ndipo sinakweredi. Yes, sinakweredi ndimakumbukira nthawi imeneyo azinzanga Amalawi First anabwera kuzanditenga ku Kasungu chama past 3 usiku AM. Timafika mu Lilongwe past 5 to 6. Ndi pamene ndimayiona imfa kuti imfa ikubwera chifukwa apolisi anali pa mission yokuti aphe Boni Kalindo. Koma wallahi mulungu achisiya amene ndimampembeza ine. Ndiye dzipolopolo akadaomba sizikadaphulisa sizikanatheka. Kodi simandiziwa bwino bwino. Ayitu. Ine ndiopsa kwambiri. Ine sindimakudziwa ni bwino. Ayi muzandiziwa. Also mu program no mundiziwaso. Ine sindimakudziwa ni bwino. Ayi muzandiziwa siku lina kwa amene samandiziwa amapanga nane chibwana kwambiri. Koma amene amandiziwa samapanga nane chibwana. Alipo ina amene anadziwa kuti anadziwa chifukwa sana sizinaendere bwino. Ngakhale apolisi amene amandikakamiza galimoto yawo inapanga boilo ka 4 koma galimoto inali ya nyuwani. Naonesa mu Nkhotakota Game Reserve mchana ina boilo ka 4 ya nyuwani. Atangondisiya ineyo sinapangeso boilo. So amene samandiziwa masewera nane koma ineyo sinimasewera ni munthu okukhwima. Muzaziona nthawi imeneyo ndi pamene muzakhale ndi asala kuti kodi ndikukhwima kapena ni mulungu. Komanso ngati kuli kukhwima munthu sungakhwime palibepo mulungu. Yes. Ndiye kuti mmapalamula chani? Chimo la ine kwambiri lidali nkhani yoyimirira Amalawi chifukwa ine chibadwa changa sinimalola kumuona munthu azivutika. Timakwiya kwambiri. Ndiye Malawi kuno makamaka anthu amene amakhala below the poverty line amaseweresedwa ndi anthu aboma amavutisidwa kwambiri. Malawi muno muli a lot of suffering and blind. So ine ndikamatenga nkhawa za Malawi komanso ndimaawuzira nthawi imeneyo mayesoto faje kunali kuwauzira mayeso kuti ichi Amalawi sakuchifuna amene wa IMCP. Okay. Amene amakumangana. Amene amanimanga. Okay. Komanso mu program imene ngati ukukumbukira blind ndinanena so titalowa titili pa program ino titailowa program kunena kuti chinthu ichi nachipanga ndekha komanso ndichiphulisa ndekha MCP ichi nanena kuti chisikizapambana ya Munanena. Ndinanena sikuti ndimangonena zimezi yazo ne kwathu ndikumulanje umulanje kuti kumata muzandiziwa ndinanena muno mu program ino kunena kuti
chubu chopopa wekha sichimavuta kutani kuchiphwesa. Okay. Ichi GMCP ichi chitonse alliance ichi chimenechi ndi chithandekha amene chifukwa sanasatire zimene anthu amafuna ndipo mulungu anali wokwiya kwambiri. Ati ndinene pano kunena kuti zimene zachitikira IMCPs kukhale phunziro kuzipani zina chifukwa IMCP lusanenene kutuluka mboma Samayenera. MCP is the biggest party koma chawatulusa mboma si kuti wina chanapanga kampeni yopsatira koma mulungu anakwiya amene amapanga kampeni aja amangowa mulungu ndi amene amangowauzira kuti pangani zakuti koma mulungu ndi amene anakwiya ndi MCP. So ikhale phunziro kwa andale ena kunena kuti zimene zachitikira MCP iwonso sazachitikire. Anachimwa chani? IMCP sanapange zimene mulungu amafuna. Anali too arrogant. Amazunza Amalawi. Andikwa ana amene anabadwa ma 2000 sanadziwe nkhanza za MCP kumano pano anaziziwa. Chifukwa in all fairness Brian Banda, MCP ngati kunali chipani chophunzira kapena tine kuti ngati andale amaphunzira IMCP sanayenera kupanga mistake ina iliyonse. Anayenera kulamula 2025 ino zisankwezi anayenera kulamulira ndi ya MCP koma anafikapo pozimva majuisi kwambiri powatenga Amalawi ngati mwina ngati ni matoilet kuwatenga Amalawi ngati zisiru zosatira zake agwa nayo. Amazimva majuisi. Amazimva majuisi. Kumva majuisi ndi kutani? Kuzimva majuisi ndi kutenga niniyo ngati mwina ndinu chinyalala. Kuzitenga ngati iwo kuti ali next ndi mulungu. Kuti mulungu amamukodola pati apapa pathu kumene kumamukodola mulungu kuti asikuti buno mulungu tisi amene mulungu si James. Ndiye muzifunse kunena kuti mmene Amalawi anavutikira moja akanakhala kuti MCP ina winaso ziko likanakhala bwa ndiye mulungu amalikonda ziko lino motero kuti the current administration ikweni yakhale yosamalanso nayo chifukwa Malawi yake alero anasukusula. Malawi tu walero Brian si Malawi wa zaka 30 zapitazo. Malawi walero ndi osukusula. Amalawi safuna zachibwana and prayer yanga ndiyonena kuti mmene wayambira president uja kukhala positive mu zinthu zochitika osatira ake amusatire kuti achite deliver my promises because ngati saachita deliver my promises we must forget or they must forget. Zonse zimene analonjeza. Yes, azichite deliver. Okay. Yes, azichite deliver because 5 years is big. That is why kupali amene anagwirizana kuti term izikhala 5 years. Okay. So amadziwa kuna kuti ikakhala 5 years munthu achita deliver. So DPP kangochita deliver is they'll be home and dry. But if they are not going to, they'll be in trouble. Kodi you say DPP? Ndani? No, inetu in 2014. Yeah. Ndinakhalapo member of parliament mu chipani cha DPP kumulanje. Yeah. South. Komano nditapita kumene kuchako ndikukaona ifaje amanena kuti uzumabiriwira ukaukhalira kutali. Nditakalowa mpali amene ndikuona zochitika achimwene Malawi sanga zatukuke ndiye nasiya ndale imeja ndi dimba la anthu andale kuti azipeza makobiri awo ku parliament ko kuya mundale mundale ndi dimba la anthu andale munakaona uchani ku parliament my ideas zotukulira ziko lino alipo ambiri komanso kunja uku kuli people of goodwill amene amalifunia zabwino ziko lino komano andale amatakamuona munthu kuti ndi wanzeru amamchinga. Iniyo kungoti mupite ku State House uja kha mupite ku parliament ndembo zikaonesa nzeru kwambiri simuchedwa kumuchokako apeza njira yokutolerana anthu andale ambiri mukaona anagwira kale ntchito makampani ena wanagwira mboma anachita retire ndi akaloweraso pa window ndikubweraso kumaza gwiraso ntchito kawiri samafuna change. Ngati kuli munthu amene safuna change ndende anthu andale safuna kuchita accept my new ideas. Sono Malawi anasintha andale akwene asamale kwambiri andi boma ili ngati likufuna kuti likhale labwino kwambiri angochita the needful chimene amafuna anthu azipeza ma basic needs agule machesi yache agule uje ndiwo zache ufa wache upeze fertilizer ampeze zimene apanga muthalika zicha kupanga fertilizer kumuchipisa ntengo. That's zimene akufuna munthu wakumuzi. Munthu wakumuzi safuna kuti wandale akampase ndrama.
zimene zijazoka apasa chimangaja ndi zimene munthu akumuza kufuna, apangire misewu, apase zinthu zochipa ndi zimene amalawi akufuna. Program imene jayabwino kwambiri, ngakhale kuti kunja uko program ija it has been mad ndi anthu oyipa kwambiri. Yomwe ya DPP Imene iyi itipene ya fertilizer. Yalowanso uchene zoyipa. Yalowa zoyipa muli zinyengo chambiri. And ya DPP akuyenera asamale chifukwa program yokongola ngati yoyambisidwa ndi president mukayipitisa kumuzolo mungosegula simapanga program yanu basi. Tapanga ni program ya Monday ndiye muafusi andikuza fertilizer zikuenda bwanji. Akuuza nikuti anthu osauka fachene ine mango yimirira anthu osauka. I'm not losing anything. Anthu osauka akuvutika sakugula fertilizer, akugula ni mavenda. Tikunena pano maboma ena mafumu asunga fertilizer nyumba mwawo akumamugulisa 130,000. Wogula 10,000 ugula 10,000 yemwe. Okay. Yeah. So taizina utenga upite kwa minister tikamayimbira mafoni ngati fe ma activists kapena omenyera maufulu sikumakhala kupempha tutentambala kuti tijere koma kumakhala kuti tiapase information ndiye kuli chikhalidwe chosayankha mafoni chimenechi is gonna kill the DPP. Anthu atsogolera DPP sakuyankha mafoni. Asogoleri ambiri pamene aluwa kalere ja akupanga campaign ukati ukangoyimba foni isana yimbe kachiwiri wayankha kale lero imangoita na we osabwezaso ampwetekisa nkuluja ma agenda za nkuluja mukaona iyo jakufuna asunga legacy yake president which are very serious this time. 2020 2025 to 2030 yes, tinalindapita komano pakufunikira kuti awa ame yakewa amuzungulire president jachite implement zinthu izi akangoponya pamene we must forget. Tibwera ku DPP posachedwa bomba. Ndi udani ndi chani ndi MCP inuyo? Ine ndikanakhala kuti ndi udani ndi MCP ndiye kuti sinikana apangiraso kampeni limodzi ndi Malemu Chilima. Koma Malemu Chilima kuti munapangira limodzi kampeni? Yes, pachene nali ku UTM. Okay. Ndi inenso tunakasiya galimoto pa Dovic ya new one ya UTM nakaisiya. Nditaona kuti kukupanga zina chazi zosakhala bwino. It is very very unfortunate Brian kuti ndikamakumbukira nkhani zimene zokhuzana ndi Saulo Chilima ndi Magwesa Sons zimandikhuza kwambiri za Chilima because Chilima is the one who fought hard to make MCP where it is today. But the way he was handled, the way Chilima died, it leaves a lot. So ndikamakamba nkhani za Chilima mukamandifusa mafuso wa Chilima I become very emotional because he worked so hard for this country to be where it is. He worked so hard. The guy was very very good, but he died in that accident like a pig. And ndimadziwa ineyo chifukwa nthawi zina ndimalota Mulungu amandionesera pali anthu ena achi ati ayankhe posachedwapo pani za Chilima. Chilungamo chilipo za Chilimatu. Mmaziwa kuti anthu amaziwa amene Chilima uja anafera. Mmaziwa kuti kuli anthu amene ali ndumboni koma amaopa kuphedwa. Mizi mutu muli anthu amene anaona zimene zijazo. I want to tell you apa walai. Yes. Wina wache is going to answer za Chilima. Koma palibe tu report lina lonse limene linakamba malai muno tili ma cowards. Tili ndi anthu amene pamaso amaoneka ngati ndi anthu kumali ma cowards. Amene pankhope yakhuza maonesa ngati Brian amakukonda kumali afiti. You understand? Anthu amantha amalawi timakonda kukamba nkhani koma kuti tikaperekere umboni ayi alipo anthu amene anaona zangozi zimenezo. Ali Chilima uja without beating about the bush. Chilima was killed. Chilima was killed. And unfortunately, Mulungu anali ndi njira zina. Amene anampha Chilima lero ali kunja soka boma. Ndimaona ngati kuti nkhani ngati zimenezi zimakhala sensitive to pamene pali moyo wa munthu ndimalize sensitivity china chilichonse ndikuso kuyamba na nanuso nanga si moderator wa nkhani ndinuyo yes ndiye tizikhala sensitive chifukwa chonena kuti pali akubanja amene ndanafedwa yes pali
anthu amene including yourself mumakhala emotional mumalira pompano. Yes. So tisakhale ndi ma conclusion amene tilibe. Yeah, but I will remain with those conclusions. Koma ineyo being serious and a mature broadcaster. Yeah, you as a mature broadcaster, you have invited a guest who is into it. So yes, let's go. Into it kuti You know, smart. You don't want to get involved. No. I'm not saying. Okay. I'm not saying that I don't want to get involved. Okay. Koma let's deal with facts. Okay, my facts alipo ndipo atakhala kuti boma ilili asegula commission of inquiry ina ya nyuwani. Yeah. I want to tell you kuti anthu atuluka azaperekere umboni. Sada tuluke bwanji ma inquiry ambuyo. Amaopa kuphedwa. Inutu mwina simukuziwa Brian. Tikamanena kuti kunjaku kunali anyamata azikwanje. Anyamata makadeti ya DPP aja kunamatu. Kunali tu anthu azikwanje. Akati akatuluka analibe chisoni ni munthu. Maveside anafikapo tu anthu anafikapo. Andi ndizomvesa chisoni kuti ngakhale makhoti athu mwina chifukwa chokuti mwina zili ngati maliro munthu akachitikidwa maliro umana kuti maliro achitika uko koma kwa amene azunzidwa ndi anthu azikwanje. Anthu amachesana ineyo kukhala pa belo. Koma kumalawi kuno ndikosangalasa chifukwa anthu amene ali connected kundale ndi anthu amene ali olemera samamangidwa. Koma amene ali osauka ndi amene amamangidwa. Izi ndi zimene amadana nazo ngakhale Malemu Chilima. Kuna kuti anthu osauka ndi amene ongokubaka nkhuku ndi amene amamangidwa pakana lero. Koma anthu olemera samamangidwa. Olowata apha munthu sangakamusiye kundende. Koma ine kungopha munthu iniyo singakatuluke. Nizomvesa chisoni kumalawi ndikosangalasa. Ngati ukufuna kuti zako zikuyendere bwino khala wandale kapena khala ndi connection ndi anthu andale. Malawi muno muli anthu opsa mulitu munoto mfuti. Koma futi zimezi sizimali andidwa ya. Anthu ali mfuti zopanda mapepa. Muno muli mfuti zopsa zopanda mapepa. Andi mfuti zo zimasika tu ma airport mwati kuchokera kunja. Anthu amagawa na mfuti malawi muno. No. Yes. You understand? Malawi muno muli mfuti. Anthu ndi opsa kwambiri. So anthu alipo amene akuziwa za imfa imene ija. Koma kuti boma ilili ngati likufunanso kuti zinthu ziyende bwino asegule commission of inquiry ya nyuwani. Tikhoza kudzakhala ndi umboni osiyana. Umboni osiyana komanso very very comprehensive. Chabwino ndimafuna mumayankha funso lakunena kuti kodi ndiye kuti inuyo munangodana nayo kukhosi MCP. Pakali pano ndinada nayo nonso pano koma ndimayikonda. Nthawi imene ija tikuyipangira campaign tinali very close. Ndipo tu inetu Richard Chimwendo Bandaza ndi anzanga tu kwambiri. Timayiponda wina akaponda wina sokuponda. Wina kuponda hapo komano kumene kuna anka kuja kosamva. Okay. Kozitenga ngati iyo ndi milungu. Komanso kuyiwalira anthu onse amene anagwira nawo ntchito. Ma alliance partners. Ndi kuziunjikira okachuma. Kuziunjikira okha maudindo pamene paja ndi pamene tinadana. Komanso sore kuti ndikulankhula zipeza munthu yopalibe. Komanso china ndipangisa ineyo kuti ndichoke faje ndinakhala ndikupita kwa Amalemu Chilima ndikumagauza kuti bwana tiye ndituluke. Bwana ukukusikuli bwino. Munauza? Yes, kambirimbiri. Okay. Andi Mulungu mzimu wawo usemu mtendere. Mulungu ndi mboni. Komanso Amalawi yambiri ndi mboni chifukwa zimene zizizo nazanenaso mu program ya 2024 ndi inunso. Wauza bwana kuti tulukane. So nadana nawo. Ndipo panopa sini mafuniraso zabwino MCP. Ndipo amene ajawo akanakhala ndanzeru chipani jakanako chichita dissolve fache saza winaso. Andi ndapapa ndikulankhula pa kamera kuti MCP sizabweraso. Ayi zamawa sizidziwika. Koma sazabwera. Sizidziwika zamawa koma sazabwera generation yake ino simuzabwera. Ayi osatamawo. Ine ndi lero ndi atatu. Lero mutamawo? Lero ndi tamawo kwambiri chifukwa zimandipweteka kwambiri. Koma mawa lathu silimadziwika ndiye osalemberana malire. Anatibisira mawa koma sazabweraso. Iwo koma chipani chizipitirira. Mulungu anatibisira mawa. Koma ziko la cheri la Malawi kuti zabwereso MCP zalamulire yandene ndizasa. Machimo ake atoti sangakhulukira. Palibe zokhulukidwa so machimo apanga zinthu zoopsa iwanje. Apanga zinthu zoopsa.
Ai tingosira pomwepo. Tisire pompo tisire chifaje pompo. kumene tikupitako ndikuona ngati program ino ndi ine tiyambana ndipo ithera pansewu ndiye tiyisire No, because siningalo ine ntchito yanga. Yes. Ntchito yanga. Yes. Because we are guided by laws. yes Ndi siningalole kuti inuyo mutipititse kosapita. ndiye kuli muno program muiseke musamayipange zifaje program is for the people. Yeah, Yes, tambera. program is for the Ineyo sitting here. Yes. Siningalole inuyo kuti Yeah. muzikamba zinthu zimene zili bomboni. Kama saza bwera aso Ineyo siningalole. chabwino Ineyo siningalole. Iniyo koma kuti- kosatira professionalism Yes, ya yes. amene uli musalole so pa program Ehe. yuno koma saza bwera Chabwino. Tibwere ku DPP. Muganiza kuti chimene chinapangitsa Malawi kuti awasankhe ndi chani? a DPP chimene chapangitsa Malawi kuti asankhe number 1 ni Mulungu. Asachite celebrate kwambiri. Ni Mulungu amene amalikonda dziko lino. Ndipo anapanga Malawi kuti akonde DPP pa zifukwa izi. DPP iyi ndi nthawi inake inapangapo zina zolakwika koma imasamalira Malawi kuno anali ndi manifesto yo welfare ya anthu. Komanso nthawi imene ijayo mukasatira Malemu Bingwa Mutharika kuzabwera Peter Mutharika fetereza ndi zinthu zimene zili ma basic needs zinali zosika mtengo. So ni chimene chimene chimapangitsa Malawi kuti fetereza tikamugule 200 chakuti ndalama yake iti komanso kusowa ngati kwa mafuta komanso kubedwa ndalama faje ngati kuli boma limene lina chuka ndi nkhani zokuba kwambiri komanso kunamizidwa ndi madoba ndi boma la MCP licha zimene zijazo Umboni wake ndikuti? umboni ndionena kuti paja kunabwera to bridge in foundation komanso paja nthawi ya kunabwera fertilizer ku farmers komanso musaiwalire kunali ku butcher letu ndiye kunabedwa ndalama ndi ineni mafuna ndipemphe kunena kuti tiyeni ma members of parliament akapangira mulu lonena kuti aliyense amene waba ndalama za boma azimangidwa komanso azizibweza yekha chifukwa ndi njira yokhayo imene tingathanirane ndi nkhani za corruption. So anthu asamasewerese ndalama za Malawi aliyense amene waba ndalama za boma muzaona kuti lamulo limene usanga kalipangeto iyayi nimene amajera koma titakhala kuti we are a serious nation ndikukuuzani zimene zozoti zadani zizatheka koma ayi ndi tusangalole mandivesa Ndikumvesa. yes. So it was Mulungu ndamene asadzichemerere. ndi Mulungu amene amapanga kampeni yaikulu achawo faja nalimo ma individuals ena amene amapanga kampeni asanatuluke president Mutharika amene aja amauzidwaso ne Mulungu. No, I'm not here to mention names because sinabwera pano kuzapangira kampeni anthu ineyo ndikungonena zimene zimachitika kunena kuti Mulungu ndamene anapangisa kuti DPP ibwerereso mboma and sala kuisa pena paliponse so akapanga mapemphero othokoza Mulungu. Okay. Amene ochita mapemphero. Aine kuchita mapemphero. Secondly, my individuals amene amapita mapanga misonkhano yosiyana amauzidwaso ndi Mulungu. Yes. Mukundivesa? Ndikumvesa. Chifukwa kunazuka anthu. Kunazuka kunoko kungati ku Blantyre kunali timamuti a Charles Nchacha. Kunali Maria Ndasowa mukapita chigawo chapakati ichi kapena muncheumu ndiye munazuka Norman Chisale. So tikapita mulilongwe kulilongwe nimene kunali Sonkhondo. Okay. Kunali uyuyu though I don't want to mafuna kuti mundino amene mwanichita drive kuti ndizichula anthu maina. Ine mwanena kuti anthu anadzuka ndiye manena ngati ndani. So it was a normal question. Ngati mene alili ngati Honorable Gangata. Okay. Anali mu war zone okuti akanakhonza kuphedwa nthawi ineyi koma misonkhano amatani ndipo kumakhoma anthu kwambiri kunali Ajabi Muhango ku Northern Region kumene kujako even a regional governor akumene kuja anagwira ntchito yayikulu kwambiri. So anthu amenachi amauzidwa ndi Mulungu kuti tiyeni mukagwira komanso tithokoze ma activist monga amene alili ngati Anamiwa Wabakiri Muluzi TV Antanyiwa Aboni Kalindo ndi anthu osiyana amene anazuka even ma DJ kunali DJ Romwe kunali DJ Chiso kunali Amalemu Ben Longwe
anazuka anthu amene aja nicholinga kuti athane ndi mediocrity. chifukwa mana kuti kudali chidani si chidani koma kumankhala kuima pa chilungamo. okay Kwa amene amadana ndi chilungamo akhoza kuona ngati ndi chidani, koma ichichi ayi ndi chilungamo imene zinalili pa ground. Even olo anthu amene tikuatchula apa kuti amapanga campaign pa si tikungonena chilungamo. Ngati ine ndikunena chilungamo, Okay. I'm not gaining anything, koma ndikungonena chilungamo. And panafunika ngati awa DPP akhale limodzi, agwirire ntchito limodzi, aonesese kuti manifesto zawo azichita fulfill. Muzaona DPP izangopitabe. kumangopitabe Koma akafika pokuti nawonso ayambe kumwa majuisi, kumazimva kuti iwo ndi iwo afikapo, they must forget. akozoyamba umwe majuisi Akoza kuyamba kumwa majuisi tu. Kuyiwa imene imachidwa kuti executive arrogance. okay Osamamva zimene akunena anthu. Zimenezo akangoziyamba basi ujene game yabwera pompoto. This is not time kuti anthu amene ajawo ayambe kuzimva. That's why ndanena kuti aitanise mapemphero omuthokoza ndani Mulungu. ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndili ndi Boni Kalindo amene amamenyera ufulu wa anthu mdziko muno. Akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Paints. Tikambotenga wawo tibwereranso ndi Boni Kalindo, musatalikire. Wow. I think K-Peach looks amazing on that door. The electric blue cassette for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times ndi Boni Kalindo, human rights activist. Tikulandireni kachiwirinso. DPP ali mboma pano. Stand yanu ikhala imwe ija ngati imene analili MCP. Ineyo ndine president wa anthu osauka kuno ku Malawi. Ndikamanena kuti ndine president wa anthu osauka ndikuyang'ana even mu DPP momwe muli anthu osauka, mu MCP momwe muli anthu osauka, mu UDF muli anthu osauka, mu Afford muli anthu osauka, komanso zipani zonse muli anthu osauka. Ndi voice of reason, voice that carries hope for the marginalized. So pamene nditi ndione kuti pena pache pakulakwika, ine sinimakhala ndi mbali. The moment ine ndingokhala ndi mbali kuonesa kuti ine ndi wambali yakuti taononga ntchito yanga. So DPP akamakhala samanditengene ngati wawo. UDF akamakhala samanditengene. DPP asamatengene siwawo. Ine sine wawo. Asankhamatinda mathandizira DPP. No. Ndikanakhala kuti ndikuthandizira DPP. Yeah. Kwezi pano ndasiya kulankhula. Kuti mwalankhulabe? Ine ndikulankhulabe. Ndiye kuti muna simandichita forward. Ine ndikulankhulabe ndikaona zinthu zokuti zili ilu zimene siziyenera kukhala zizipangidwa mlaiva. Chilowerena apita mwalankhulabe zodzudzula chipani cha DPP. Ngati zinachitika kwa MBC zaka sakulanzano aja. Ndinanena kuti no. Si anali amagina chiro kuno. Okay. Ndinalankhulabe kuna kuti that wasn't a very good move. Because that's a national radio, national TV. Yeah. The moment anapita maji ukasokoneza kukapanga chinthu cha live ni chimodzimodzi kulanda ziko. I spoke about it. Yes. Issues zimene zachitika ku parliament zokweza zinthu pa basic needs. Basic commodities. Ndinalankhula chifukwa zimene zijazo sonkho umene ujawo umpweteka munthu wakumusi. So ine sine wa DPP, ine ndine wa Malawi. Ndipo ineyo sinimadana ndi MCP, sindidana ndi DPP, sindikondana kandi Afford, ine nemangoyima pa chilungamo.
ndipo ndizapitiriza kuima pa chilungamo. So mukaima pa chilungamo kunthawi zina mapondana koma moto sizi mbakakona nazo kundeni. Yes, ono ndikati ine ndalakwira tu abwereso andimangeti fachini kumangidwa kwachazo ndikwabwino tu fachini ndaphunzira kuti zambiri andi ndikakondwerese kunena kuti pena pake andale waso azimangana akamamangana azikaona zimene zili kundende chifukwa anthu ambiri ali kundende ndi osalako. Ina ni milandu yonamiziridwa, ina anaba ndithu mwina anthu ochizeni kungoponda anthu ochi koma munthu is rotting in jail. Yeti anthu amene akuba zinthu zenizeni akutchingirana akungokhala ngowapasa belo basi. Andale amati akamanga munthu lero mama ampasa belo basi mulandu wathera pomwe in Malawi. So iyo ngati adibibi andionaso kuti ndalankhula malakwiko hayi unyolo ndikufunatu fachine sinasirize mission. Sinasirize mission. Ndio ulitse mukusangalatsa. Zimatisangalatsa zomayendera ndende chifachine maona akakumangani matamika. Ndimakonda. Matamika. Sini matamika koma ndimakonda chifachine makhala ndiku. Anga simuchinonondo abwera ndimangi. Ndimangi ngati ndala kuisa koma ine ndimango ima pa chilungamo. Osondi kutanthauza kuti zomangana zitsima kusangalatsa. Zimatisangalatsa. Samamvereni chisoni. Iya muzimvera chisoni ndine bale wanu. Ine mayimirira Malawi. Ine sine mbale wanu. Ine sine mbale wanu. Palibe ubale pakati pa ino ndine. Ine mango ima pa chilungamo. Ndipo unena ineyo. Yes, iweyo kumene. Ine mthokulu rusaki. Aya, mu English mulibe mwankulu. Yes. Ndeti sama kumvereni chisoni. Iya, imunimvera chisoni bwangati asama nimvera chisoni abale anga. Nawo zaluso nimvera ine chisoni. Ine ndine wa Malawi. Ndipo ndinene pano kunena kuti ndikamangidwa ine osa anthu olemera osama nimvera chisoni. Ndizimverana chokatoka osauka chisoni. So ine ndimango ima pa chilungamo. Munthu amene amabwera abanda ndikumakuza ni chilungamo ndikuti amakukondani. So ngati tikubwera pano kumauza zipani za MCP panganiza kuti ADPP panganiza kuti AUDF panganiza kuti ndikuti timawakonda. Osawakonda tizingokhala peke kumaona kuti muzagwa ngati awawa agwa lero wa MCP ndeta bwera kanga tauza kanga koma osamva. Omuna awuza? Yes. Ine ku State House ujandalo wako kuapeza bwana izi mukupanga izi sizigwira. Mupokoleza chonchi mutu koleza chonchi. Yes, kupita ndikubuka appointment. Ndikukaa kumana naye. Ndikumuuza even nzanga ojalo lichimwe ndikunda chimwe. Mukufuna mukhali wantere mubasa. Kodi mafuta wa mukaasisa. Tollgate mukaisisa. Ma basic needs mukaasisa. Zina liti tutuluke ndiraponi kalinda. Liti tutuluke tu ndiracha kweratu sira inecho. You understand? Koma kusamva. Fetereza imukamusisa muti muchuke ndinu ndiye mutakumana nawo president yonthawi imeneyo adakuyankhana kuti amangomvesera dumene amagwirira pachibwana panopo amapanga soche kumakuti fache munthu wanzeru amalemba koma iyo sanalembe samalemba ndithu ndiye ndi zimene janagwa nazo. So ineyo si mukandifusa kunena kuti kodi ndizipitirizabe answeraje ndi yes ndizipitirizabe. Ola kumangeni Olwatani mangaswawa ndizipitirizabe chifukwa ndi chilungamo chimene chiti chapase mayeso fajawa ni multiple choice ya 2030. Muwangati pakali pano pakuyenera kuti atumize anthu awo ADPP apite m'mizi akapange kafukufuku akapeza kuti fetereza yes amene bwana aja amuchita lilizi kuti anthu osauka akagule wakudwa ndi mavenda. Mafumu akusunga alangiza akusunga chimecho ndiye chilungamo. Sono ndikachibisa chilungamo ndikuti ndapanga chilungamo. Ndiye ine ayi ineyo ayi ya ena amanena kuti kodi bwanji mabwera poera kudzudzula osa bakhonde bwanji ena amanena kuti khanga kuti mukwanyazitsa kubakhonde ndaliyo ziko lindira Malawi. Ndizo bakhonde? Iya, palibe kanga ndiye za nyumba mwa chima munthu. Khanga za nyumba mwa munthu? Iya, izi si za nyumba mwa munthu ndi za dziko. Ndiye tikweni ati liuze ziko. Iyo akamva mwachisanzo zinandisangalatsa mawiki apitawo tinalengeza za kubalaka kumene nzimayi wina wafa atachokera ku operation kubereka mwana kumakumata ya magazi kuitana madokotala omuntu musana bwere zandisangalatsa mwachizo a minister of health anapita kubalaka atamva audio yanga. That's zimene ife timafuna ndi zimenezo. Aboma ajatizia auza zimene zikuchitika. As we talk now mboma mumuli a lot of ghost workers. Boma is being siphoned billions of kwachas kuzera ma ghost workers. Anaeni aswa pange machawi. Akali ndi head counting imene ayamba ngati ku prison. Faje zulo unali head counting ku prison.
amina lero si ndiloweruka koma tikunena dzulo Friday you understand unali uje ni head counting imene jaendo yothandiza kuti boma isamaberedwe ndalama kodi za ghost workers zimaenda bwana zimaenda mopsa kwambiri chifukwa chonena kuti anthu aku HR ndi amene amalemba anthu amene tingwerekeza kuti panopa pa times tingwerekeza kuti department ya boma yes amabwera a HR aja anatengera system advantage system yotumiza ndalama kuma account ndi amalemba anthu ambirimbiri ena ochokera kwawo ena zibwenzi zawo ndezi zingobwera pa office paja khangati zikuswera bawo kapena zikuoneka kuti zisaine kumapita mwezi ukata akakatenga ndalama ku bank amagawana ndi anthu aku HR yes system imene ili ku office ya vice president ziliko vice president omwe wa ajeni asawa sakudziwa kuti anthu akuata kata pansipo musi kucheni ku office kwa kujabulia ma ghost workers ambiri and ma ghost workers sali muchi mu office ya vice president yoka is everywhere pakuyenera kuti boma lipange overhaul aone kuti ndalama zimene tikulipira ma account wa through ma accounts anthu ake alipo akapeza kuti kulibeko amene akulemera ino simadaba kuti munthu salandira ndalama zambiri kuma akumanga midadada ya nyumba akugula mabasi umadaba sipo sepa anthu uyu loji waitenga kuti amakhala kuti akuba ndalama za boma ndi akakalandira anthu aja amampasa uyu sopano ili ngati system imene imachitika ku polisi ngati pa mwachisanzo pa B company umachedwa mamerisha amapita kukagwira ntchito mwina kuperekeza mwachisanzo apapa amaperekeza fertilizer ndi amalandira allowance ya 30,000 bwana yamalandira 20 operekeza kulandira 10 yes it's a complicated system. It is a dangerous system imene ikufunika kuti even ulanduna za information azukute ndi anzawo ngati ndi anthu akuzipani kapena mboma makhala anthu ochita research apita akapange research apeza kuti zimene ndikunenazi exactly is what is on the ground. Muli ma ghost workers yes amene saziwika kwine amakhala kuti koma pamwezi pa jama landira ena amapasidwa pakana grade K munthu wokuti sagwira ntchito munthu wokuti muna anamulembesa ngati ni mulonda koma kumpasa grade K pamene tu munthu akulandira grade K mboma amene yoti ni amandu atu yes. So this DPP government must look into this seriously. Nde is that kuada? Is that kuada? Sikuakonda so kumene. Koma chimene tu anthu amadana nacho chokhanga choyalutsana. Kumuyalutsa ndani? Zijamma jambulati basi. Iyo, palibe amene akuyalutsidwa zinthu zinza boma. That is why anthu amene amayima pa chilungamo amadedwa. Chifukwa zinthu zisiza nyumba mwa munthu, zinthu izi ndi za dziko. Siti wini yati zipita tikamulambire wina acho kuti ambuye totabwera ni iyayi. Ndifaje timayimbira nthawi zina mafoni. Ndiye foni ikalepereka ife timagirisa njira zake. Chabwino. Oyimahamba kaye mafoni. Imahamba kaye mafoni. Ndenga tisawayankha ndani. Nizikanga ndikuhonga kuti ndifuna ndalama. Iyo. Sa kuti nthawi zina mmachita dala kuti akupatseni ndalama kuti mupangireze. Yes, alipo anthu ambiri amapanga zimene ma activists are fake. But not with me, Born Kalindo. Inu simunandirepo kuti tabwera ndalama mukachite mademo. Ine ndiye ndimululado amene ndiitana yetu. Komanso tundiye tuye ndiwopusa tu apo ndiitana. Ifaje mademo azo. Ali mu constitution ya dziko lino. Ali sali ndufulu opanga mademo. Ndiye iye andiitana ine kuti ndisapange mademo. Ndiye ndiofoira. Ndiye nizamulula. Ifaje hotelo nemango jambo la audio ndikulula kuti akutakutana ndiitana ati afuna ndipase 50. Ndiye ndiyilandira koma ndikapangabe mademo. You want to tell me yes. On a national TV? Yes, I'm here. Kuti simuna landirepo ndalama in the name of activism. Sinalandirepo ndalama in the name of activism. Ndipo amene ali ndi umboni awubwerese umboniwo. Ndiye ndalama mazitenga kuti. Zajani. Zimene makama. I've got my own businesses. I am also a farmer. Sikuti kupanga activism kumakha kuswazo chitatia. You understand? You understand? You understand? Kupanga activism. Chizungu chimodia? You understand? Have I said so? Have I said so? You understand? No. Kangari kunyada? Oh yes, you understand. Kangari kunyada?
Okanga kunyada. Sikuti kumakhala tikusowa zochita kapena that I am stranded. Do you understand? Do you understand? Oh. Yes. Mulinzano. Ndizanga zimene timapanga. Sono munthu amene amangodalira activism ndi amene amapita kuboma. Ndi amapita kwa ndale. Apa pakhala ndale zokuti anthu ena alemera nazo. Chifukwa MCP ikufunisisa itabwerera mboma. Okay. DPP ikufuna kuti izipitiriza ndiye kuti anthu ofoka mitu mwawo azidya. And once you become a blackmailer when you are doing activism, you are finished. You can easily be killed. Kodi ku DPP ku tinene kuti zili bwino zonse ndikufunsa funso limeneli chifukwa zimene anayankhula Alfred Kangata, Vice President wa chipani cha TV mchigawo cha pakati. Ino munazimva bwanji kuntsiriza kucha. But the one that you are with in this program is Bon Kalindo, is not Alfred Kangata. Nangasi machita comment pa zimene zochitika nziko. Okay. You want me to comment? And mafuna kuti ife ona kutali. Yes. Tiziti zikuti bwanji. Kapena muna awamvetsa bwanji bambo wa Alfred Kangata. Kodi pajana nena kuti chani? Sindingabwereze makhanga kuti zambiri zimene akamba kuti khanga kuti ena kwana miza president chani yeah. Okay. Tukubwerera ku office kumweko. Okay. Tukubwerera ku office kumweko. Okay. Zimene ndilankhule panozi popeza mwanduza kuti ndilankhule. Yeah, but if you don't want to comment no, on that question. I'll comment because this is a national national program. Magamba za mavuto amene anali ku MCP. Yes. And in the spirit of fairness. Yes. Tikambeso. Yes. Za ku DPP. Thank you very much. And chimene kukamba kwake nkunena kuti pali munthu amene anayima kulankhula. Ndiyabe chonchi. Alfred Kangata sanapange pondale ndipo samapanga ndale. Koma mwina anaona need imene ikusowa kuti akapange ndale. Is like a striker, a new striker in a team. Okay. Wangobwera ndiye walowa timu ija akufuna zigolesa zigoli. Kwa amene amadana ndi chilungamo ndiye kuti anamuchita blame Kangata uchayo. Koma kwa amene amayima pa chilungamo anamuchita praise Kangata uchayo. Chifukwa pachina chilichonse tikamakhala pano paziko tiziwe kuti zinthu zimasintha daily. Kale ma television kunalibe. Kale inu simapanga chonchi. Even olokavalidwe kanu kale lija simavala chonchi. You have improved. You look very smart. You look decent. Chimodzimodzi kundale. Kundale sikumasintha zinthu. Mudipesa? So mawu amene analankhula Kangata ajakuti tikuchosani. Kapena ma professionals samanena chonchi. Kwa amene amadana ndi chilungamo. Mkumuuza president zonama amuda Kangata uja. Koma kwa amene amayima pa chilungamo akuyenera amuthokoza. Chifukwa ina mwankhani imene amanena ndionera kuti tiyambe kaye anthu athuwa kena kuti zipita kwinako he was right. Chifukwa munthu usumalowesa mutimu yako adani, umalowesa mutimu mwako anthu amene ali yako. Okay. Yeah, for the DPP ngakhale tanena kuti mulungu analowererapo. Yeah. Mulungu amauza anthu aja there was a teamwork. Okay. And teamwork ija mukayiyang'ana kwambiri amagwira aja anali anthu osauka. Lero li anthu osauka ajatu musamango waona mmene mujatu muli anthu ama form 4. Mmene mujatu muli anthu a JC. Mmene mujatu muli anthu a diploma. Koma ndi osauka. Anati DPP aja asanke auza anthu aja kuti bweresana ma certificate anu. They can be shocked. Kuona anthu sena ali ni ma degree mudimu. Koma muna chifukwa choti ndi osauka. Now Kangata uja is trying to cover up anaja. Anthu aja osauka aja. Chifukwa siku lija timene anthu amapanga campaign samanena kuti tibasene MC certificate. Anthu amangubwera kumaza panga cha campaign. Sana nene kuti tibasene uje diploma yani. So anthu osauka aja asama comment how ya campaign. Okay. Pamene sotalowa mboma, and that is where MCP missed. Anasi anthu wonse amene anagwira nawo ntchito. Munipeza achina Masangwi, achina Saonda, achina Makondi, achina mwina Patricia Kaliata anazala wako kena kaje. Munipeza? Anazala wako kena kaje. Anala wako kena kaje. Ose aja anasi yakunja. Ati ifaja mena jabwera ndi chilima. Kwa siaso ukuso afford. Kwa siaso ose amene anabwera nawo mutonse achina Joyce Banda, PP. Zimayi ujanani na kuti no kuzichepesa una kuti no inendeka ndi samalire ziko
anachita put the country first. Ndikuwatenga anthu acha APP ndikulowa nawo. What happened? Anansi onse aja akangosankhana kwa andi ngati inalipo period imene kunali nepotism ndi nthawi ya MCP. Now Gangata mwina anthu sana mumvese amathandauza kunena kuti tiyeni tisamalire kai anthu athu. Chifukwa munthu ukamasesa umayamba kusesa nyumba mwako. Munthu ukapika sima umauza kai ana ako kuti bwerani musaje usana kalibusi anda. So kuchita work ndi ma professionals is not wrong. Kuchita work ndi anthu amene ali ndi ma degree is not wrong. But kodi nyumba mwanumo mwayang'anamo mulibe mu anthu amene ali able. Yes, sindiye nepotism imene. Yeah, no. To be able sikulemba munthu wakumulanje. To be able sikulemba munthu wa ku Central Region. Koma amene ali ndi kuthekera koma amu DPP. Okay. You understand? Okay, but why in DPP? Yeah, this is a political government, my brother. It is a political government. Whether you like it or not, it is a political government. You need to first of all employ those that worked for you. I am not contradicting myself. I am not. Tiambe a DPP. So mukafuna alembe ya MCP. Eh? Mukafuna alembe ya MCP. MCP amandapanga nawo campaign. Mafuna alembe ya ndani. UDF atupere anabwera. Ndikukufusani inuyo asami. So kuwalemba DPP nizofunikira because it is a political government. You understand? Yeah. Komano mwina munthu ujayo sana mvesedwe chifukwa chokuti munthu uja wangochoka uko ku business zache ali ni makobidi ache ndikuzayamba ndale. Pamene mwina yena sakuta kuchimvesa ndi pamenepo. So mukandifusa ineza Gangata, I'm giving him 100% support. Kunena kuti zimene analankhula je ndizofunika fache mkati mwa munthu mwaona ngakhalo mabodi amene asankhidwa anthu ayamba kung'ung'uza. Kudayamba kung'ung'uza. Anthu kuti akung'ung'uza tu ichi ndiye chilungamo soto. Anthu akung'ung'uza kuti ayi mabodi chani mukuona? Ang'ung'uzira kuti. Akung'ung'uza. Sinamve ndi. Yeah, sanose muzisegula wireless, musankhala ujene wapa wireless osamavera zo wireless. Umatsegula wireless. Muzisegula wireless. Ayokha wireless. Manyuzi muziwerenga. Manyuzi soma werenga. Manyuzi zo somaza malemba ko. Zona. Dem mango lemba osamawerenga. Yes. So atakulankhula kujako. Anthu akulankhula kuti ankhani ya mabodi sinaende bwino pena pacha. You understand? Chifukwa jani akuti mulima anthu ambiri ma professionals. Komano chimene mwina anthu akulephera kuchimvesa njonera kuti for a country to develop it requires ma professionals. Izo nde I cannot back them. Okay. Ma professionals akufunika even kunoko ku times. Makhala number one, including you because you are a professional. You don't just take your muntu kwa mulemba chito because of appeasement. Ndifaje ndalankhula mu statement mwanga kuna kuti Gangata akulirira anthu amene mwina ali ndi JC akoza kubasidwa ntchito yokolopa YMC amene MC amene ali ndi diploma amene ali ndi degree koma mwina chifukwa choti ndi osauka mazi wakuti kumuzi kuja kuli anthu osauka koma amaoneka ngati osaphunzira koma ife timangoona umphawi wawo ndikumuchita judge nthawi yomweyo alimo mkati moja DPP amene ali able. Okay. Yes. So if you want me to comment or if you ask me to comment on what Gangata said, that is what I can It's say. not a sign of trouble brewing. No. Akaitenga kukhala trouble brewing, that is a mistake. Okay. Yeah, that is a mistake. That is why ndanena kuti this is not time for them to start fighting. Ngati amuona kuti yeye ujana lakwisa kana muitana kumuuza kuti kodi apa pa mathanda uzachani. Okay, kundale sotu kuli sotu anthu ena amasemerana zinyawo. Message imene ndo amapanga ndi andale. Ngunimvesa? Zina ziyatu zimene amalankhula za anthu andale kuti uyu wapanga zakuti wapanga suti imakhalatu kuti ndizoona tu. Amakhala kuti mwina nkati momwe anthu ena chakufuna amusemere chinyawo ampweteke. It's like imene kuliti ngati kuno kunchito. Yati? Inu muzingokhala number 1 iyo uje ni ndiani? Yeah. Uje ni TV station ino ndiani? Muzingokhala number 1 Brian ndipali anthu ena ama kuti iye ibwanje ndi amakupitira ni pasi. Ndikumaka uja message kumene. Now, mabwana akankhala osaganiza bwino aza kuchosa ni chito. Mene azazindikira kuti we have lost God. Inu mutapita ku MBC. Imene so ochitsanzo chake. Chitsanzo chake. Inu ndanto. Ai. Ine ndikumatenda chiro ngapo. Mutapita ku MBC. Iyo waponi. Chabwino. Yes. So zimene anapanga analankhula chisana lakwe. Ndi kunena so chilungamo.
akulu achatu anayigwira ntchito chifukwa ngati kunali nthawi yokuti akanaphedwa ku Central Region kuja kuno kumene kunali zikwanje kunali anyamata woopsa koma iye uja amatuluka ndi and iso including Chisale anthu anagwira ntchito anthu amene aja anagwira ntchito and for them to reach Salima to reach Nkhotakota to reach Lilongwe anali ndi anthu amene amakuta nderero anthu akapeze anthu aja azidandaula iyo jasalankhula pasonkhano zimene mumajambula mati audio kumatumiza pa WhatsApp yes zili ndi impact yanji zili ndi impact yoopsa kwambiri ndi zimene zapanga Malawi kuti achose boma la MCP uzimene zathandizira kodi koopsa ndipo lo mutangu panga radio program yani imene mmapanga mwafunsa kodi mtanyiwa mmamva bwanji mboni kali ndo mmamva bwanji Richard Mphepo mmamva bwanji akuuzeni kuti amene wawa Pastor Shumba mmamva bwanji anthu amadzimvera kwambiri ine ngati sinditulusa audio ndimakhala pa mavuto ngati mene nimabwera mama ujene mene nimakonzekera kuti tizakhale madzulo ono program mene ya Saturday imene tikuyipanga pano talandira mafoni ochuluka chifukwa chesina jambule audio so muli ndi anthu amene amakutsatani even pa YouTube ndilipo ndine ma followers ochuluka kwambiri and if I don't produce an audio on that particular day zinayamba bwanji chifukwa cha mtima ofuna kuthandiza the underprivileged yeah tinaona kuti nitapanga script remember ineyo I'm an artist apart from whatever I do ineyo pajandi ne Winnie Konso ndinaona kuti munayanjanaso ndi a former vice president amaikosi kuti mukamanena kuti kuyanjana iyo tinayambana simumapokolezana ujeni nthawi ya kampeni no inetu nthawi ya kampeni inetu sinapange nawo kampeni ine ndimangonyambula maaudio anga andi ngati kunali munthu amene amangoyima pa chilungamo ndiye pa micro usipacha pamene mndimene anthu akanachifusa kuti uyuyu ndi nzache komano akulankhula za iye chifukwa chani ineso ndimalandira feedback kuchokera kwanthu so that time being kuti anali vice president zinali somwena zovuta kumfikira ndifa chene mangombandula pacha ma audio mabandulana iya ndimene ndamene nimambandula ndamene mabandula ndiye mutakumana kumasewero munapatsana kuti Michael or umanganya is my enemy ndipo ndimatiso ndikambandula iyo jama imba phone izo kodi iwe wandibandulira ja ndiye mamuza kuti iwe ukunyadwa ati iwe ukunyada ukunyada ati iwe kuti that was sharing him what was happening ndiye mutakumana maso ndi maso tinacheza bwino kwambiri and you know Michael Manganya is my best friend and imratipeza pano patika maseka you cannot believe so nthawi imene tikupanga zinthu za serious Manganya akamapanga za ndale ineyo I'm not his friend koma tikamapanga za dramas ndiye Manganya is my best nthawi yatithera boma la DPP likwanitsa 100 days pa 6 ngandisakulaka kapena pa 4 January ayamba bwanji timalizire pamene pamadzulo DPP ayamba bwino kwambiri chifukwa zinthu zimene anazilonjeza within a shortest space ngati fertilizer ochipa akuchita deliver ngakhale ali ndi mavuto chimanga cha anthu osauka akupereka ngakhale chili ndi mavuto chimene chikufunikira anthu akudikira January kuti kodi sukulu za ulere amanena ziyambadi chifukwa that could be their downfall ngati sachita implement zimene zijazo koma ayamba bwino kwambiri and when you are listening to the president talking ndiye kuti akumachita kuoneka kuti he is a serious person akufuna kuti zinthu zichite move ayamba bwino kwambiri koma chenjezo likhaleli asayambe kukang'anira sima kunja sikunache asayambe makampu mene zinalili ngati ku MCP kuti ku MCP kunali makampu kunali makampu ajani a 2025 a 2025 bakana 30 mpaka 30 kumene kuja kunali ma empire yatu sono DPP akangopanga mistake yonena kuti popeza muthaliga sazachita sorani 2030 10 tiyambe makampu that will be their downfall ino si nthawi yokuti azikangana si nthawi yopanga magulu makampu even nkhani ya 2030 isayambe pano ngati akufuna kuiza ima mwina nangasi alese ndi ufulu wake akoza kuzamba mwina 2028 29 koma pano ndi nthawi yonena kuti zonse zimene muthaliga zijana zichita promise kwanthu ayenderere limodzi ngati ana nyumba imodzi agwirane manja achite deliver
si nthawi ino yoyamba kumasusa ndalama kumaba ndalama kumalemera ndi nthawi yokuti agwire ntchito amaba anthu andale anthu andale andi uyu president imene ndikumuonera kupanga ene mistake amene ati apange zawo chisiro samachedwa kumuchokocha komanso samachedwa kumuchosa pampando iye amene kummangisa ali serious ichi mwayika pa dzanjachi mchani this is the DC DC ndameneyo DC ndamene oti zimene ndikulankhula pano zina nditachiona koma musachigwire asachigwire michima yapanga shock mphamvu zonse zili mmene DC ichichi ndi decoration yanga okay komanso iziso ndaonanso kuti mphete ndi 10 ndikuzochuluka kwambiri yeah. This is to decorate my heart ine ndimakonda kupanga zinthu zondisangalasa ine mphete ndizachuluka kwambiri sinimapanga zinthu zosangalasa munthu ndifa chine mangoyima pa chilungamo okay yes anthu amafunsa kuti Boni Kalindo muli pabanja yes muli ndi ana yes timafuna kuti timalizire pamene yes ineyo ndili pabanja ndili ndi ana mkazi mmodzi yes why should I have so many wives okay I am not solo masona nga muphethera bwanji no I can even face the camera okay chabwino ndili ndi ana ndili pabanja I'm a disciplined person yes I am a disciplined person you know I learned etiquette when I was at parliament okay why should I just be moving around marrying here marrying there tomorrow okay just like you Brian you have only one woman and I know you I've been to your house what do you want to tell me now? Honorable Boni Kalindo mafuna muyangane kamera imene yes mawu ano omaliza madzulo ano amene mwawasira Malawi ndikuti chani mawu anga omaliza ndionena kuti Malawi tiyeni tigwire ntchito yotukula dziko lathu tisayembekezere kuzabweranso munthu ina ochokera kunja kupatula ife eni yake pamene taona boma likupanga zolakwika tizuzule pamene taona boma likupanga zabwino tiyamikire ini dziko lathu ndi nthawi yathu yokuti dzikoli tonse tikakhala kuti tikugwirira ntchito limodzi tilitukula ndipo Amalawi osauka azamva kukoma zikoma kwambiri Bambo Boni Kalindo mwatilemekeza kwambiri pobwera madzulo ano lero loweruka lero koma mwayisetsa kuti mukhoza kubwera titakuita nani mwatilemekeza kwambiri I wish you well thank you very much Brian pamene panso ndi pamapeto program yathu madzulo ano ya Times Exclusive mprogramu iyi ndinali ndi olemekezeka Bambo Boni Kalindo amene ndi mkulu womenyera ufulu wa anthu mdziko muno malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre tikuyamikani pochuna television imeneyi madzulo ano tikufunirani usiku opambana and goodbye tonight from Blantyre.